Pian kada perlu tergiur dengan pengajian-pengajian tingkat tinggi. Belajar kitab nang orang kada berjual. Kitab tuh kadanya berencong lagi bahalang. Bujur kitab tuh. Ittila'uka ma fi nafsika minal uyub khairun min ittila'ika ma anka minal ghuyub. Ittila'uka ma fi nafsika minal uyub khairun min ittila'ika ma fi anka minal ghuyub. Ketika kalian berusaha untuk mengorek dan mencari tahu tentang aib yang ada di dalam batin kita, kita mendatangi guru supaya kita mengenal aib-aib batin kita bagaimana, itu lebih baik daripada kita belajar ilmu yang mempelajari tentang ada di gaib. Contoh, pian di jam yang sama ada dua majelis. Di sini melajari pian tentang penyakit batin. Ini dengki nangka ini penyakitnya, ini obatnya. Nang ini ria, nang ini penyakitnya, nang ini obatnya. Nang ini sombong, ini ciri-cirinya, nang ini obatnya. Jadi satu majelis mengajarkan pian tentang aib pian sorang. Nah di majelis sebelah mengajarkan kada main-main alam ruh, alam malaikat, alam nur, alam-alam nang kada kasat mata diajarkan. Maka yang mana pian datangi majelis yang mengajarkan pian tentang aib pian. Andai kata pian kada tahu alam ruh dan alam malakut, kada apa-apa juga, kada ada jadi penghalang bagi pian di akhirat. Dan pian kada bakal ditanya kenapa kada tahu alam roh, tapi pian bakal ditanya kenapa membiarkan aib-aib ada dalam hati pian, kenapa membiarkan penyakit-penyakit bahaya ada di hati dan kada diobati. Pian bakal ditanya. Tapi masalah alam roh, alam malakut kada bakal ditanya. Kenapa ini ulun sampaikan? Karena kita berataan ini orang sini, pian ini asli orang sini. Maka pian mestinya jangan ridho apabila masyarakat kita kemudian dihancurkan oleh orang-orang yang kada bertanggung jawab. Nya ada guru di Samarinda ini, guru sidin datang ke ulun pakai sah. Ujar sidin ada je sidin jamaah sidin bebinian datang ke rumah. Jadi yang bebini ini tadi baadu guru jar, baadu lawan kawan tadi. Guru jar. Laki ulun nih bahari sembahyang aja meskipun belang kambingan, cuma mau aja sembahyang. Jaka Ramadan tuh puasa sekalipun kada full, cuma puasa aja. Cuma imbah bakaji lawan si A, wah ini kada mau lagi sembahyang, wah ini kada mau lagi puasa, begawi aja kada mau lagi. Jadi akhirnya nang begawi itu bininya kesian. Umpat membasuhkan baju orang, umpat menyapuakan rumah orang, dapat gaji itu nang dimakan serumahan. Lakinya ngetek aja di rumah, sembahyang kada, puasa kada, bejumat kada, mengaji, begawi kada, cuma pengajian kawadah gurunya turun tuh. Lalu si Acil tadi membawa bukti ke guru tadi. Di bawahnya guru mulai saya catatan. Ini najar buku dari laki ulun belajar lawan gurunya. Dibawakan buku catatan lawan rekaman. Mulai betengah malaman ada kita jam 11 tuntung, ini jam 11 mulai. Sampai kapan? Sampai subuh. Pengajian nang dibahas tau lah biar dicatat tuh di kertas bercatat. 1. Ilmu mengetahui ngaran wasi. Iya, nama besi. Kada apa-apa juga pang tahu ilmu itu. Cuma ilmu-ilmu lain ditinggal demi bakaji itu tuh untuk apa? Hendak jadi pandai besi kah? Yang kedua guru mulai saya ilmu supaya kada kelihatan pas rajia. Ini cocok nih zaman raja-raja Jebrani. Apa juran? Ilmu menghilang.
Hendak jadi apa? Hendak jadi ninja kah? Ilmu berhilang dikaji. Ilmu berhilang tuh kasihannya bang, bila orang saruan kada dijulungi orang darat, bila saruan kada kelihatan. Aneh kan cari ilmu-ilmu nang kakak itu Habib. Ada tapi orangnya. Nabi itu menyuruh kita mencari ilmu tuh nang maulah kita takutan lawan Tuhan. Makanya dalam kitab Sab'atu Kutubin Mufidah, Majmu'atu Sab'ati Kutubin Mufidah, dikatakan wal muradu bil ilmi al ilmun nafi'u alladhi yakunu wasilatan ila ridallah azza wa jal. In lam yakun kadzalika lam yakun ilman bal huwa bil jahli usbiha. Yang dimaksud ilmu adalah ilmu apapun yang menjadi jembatan bagi kita untuk mencapai ridho Tuhan. Tetapi jika ilmu itu apapun tidak menyampaikan kita kepada ridho Tuhan, bal huwa bil jahli usbiha, maka itu namanya bukan ilmu, itu namanya kebodohan sekalipun yang dituntutnya ilmu. Pian kada disuruh untuk mengetahui ngaran wasi ilmu supaya orang takutan lawan gitu aja. Bininya ke rumah kada jadi. Kenapakah itu ilmu? Ilmu supaya orang takutan. Ilmu tuh cari ilmu supaya pian yang takutan lawan Tuhan, bukan orang takutan lawan pian. Allah berfirman dalam Al-Quran, innama yakhshallah min ibadihil ulama. Yang takut kepada Allah itu cuma ulama. Maka carilah ilmu yang membuat kita takut lawan Tuhan. Bila orang takut lawan Tuhannya kada wani zalim lawan bininya. Bila orang takut lawan Tuhannya kada wani lawan lakinya. Bila orang takut lawan Tuhannya kada wani lawan orang tuanya. Bila orang takut lawan Tuhannya kada berani berbuat zalim, kada wani mencuntan barang orang. Berarti ilmu yang dicari itu cari rasa takut lawan Tuhan. Tapi kayak itu belum asli lagi jar. Kita tuh kada boleh takut lawan Tuhan. Kita bermesraan aja lawan Tuhan. Bagus ya mun kayak itu. Cuma jangan menyalahkan orang takut, karena Allah mengakui dalam Al-Qur'an innama yakhshallah min ibadihil ulama. Kada apa-apa. Jangan juga jar beribadat menyasah surga, bah lemah ban itu jar. Menyambati kada apa. Pian beribadat nyasah surga, sasahnya kada apa. Karena Allah yang mengiming-imingi dalam Quran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Wah, itu apa jar beribadatnya sah surga? Itu kenapa jar beribadat takutan neraka? Yang kayak budak saja. Oh, tunggu dulu. Biarlah orang berdiri di makamnya masing-masing. Kada kawa pian paksa orang tuh kelas 6 SD berataan, biar aja umpati jenjang bilainya kelas 1, diarahkannya kelas 1. Kalau usah dipaksa naik kelas 2, tuntung akan kelas 1 kena naik kayaknya ke kelas 2, bilainya di kelas 2 kena naik kayaknya kelas 3, bila kena pada akhirnya sampainya kelas 6. Kada usah memaksakan orang untuk sampai kepada makom yang pian berdiri di situ. Apalagi makom tuh bukan makom pian, ini makom orang nang pian kisahkan. Tuh jar guru muhlis buhannya kamu tahu lah jar di Raja Ampat tuh. Raja Ampat tuh di Papua bagus pada buahnya, harinya dingin jar, pantainya bagus. Pokoknya bila kita ke situ orangnya baik-baik jar. Pokoknya pantainya tuh kada banyak orang, suasananya nyaman, sejuk, bila matahari bersinar bagus. Dimana pian tahu guru muhlis? Ujar kawan jar. Berarti kan ampun orang dikisahkan. Nah itu aja adalah mengisahkan habar-habar wadah wisata aja. Bila mengisahkan ampun orang bisa salah, apalagi mengisahkan makom. Nang dikisahkan tuh makom orang. Sudahlah kalau sudah mengisahkan makom orang, jalani makom seorang, baiki akhlak, selamat aja tuh biar dunia akhirat. Karena orang nang selamat tuh jadi Imam Haddad, yang paling banyak menyelamatkan orang itu adalah takwa dan husnul khuluq. Nabi kan katakan begitu juga. Nabi ditanya tentang amalan yang paling banyak memasukkan orang ke surga. Apa jawaban Nabi? Yang paling banyak jar Nabi memasukkan ke surga itu adalah takwa dan akhlak yang baik. Jadi Bu Ai di hari kiamat kena banyak orang masuk surga tuh karena sifatnya bagus.
Tapi ada lagi Nabi ditanya, ya Rasulullah apa yang paling banyak memasukkan orang ke neraka? Ujar Nabi yang